Di tanah yang diselimuti kabut dan dikelilingi gunung, masyarakat Karo mewariskan banyak cerita. Di setiap aroma, di setiap rasa, tersimpan jejak perjalanan leluhur. Dan di antara hidangan yang lahir dari tradisi panjang itu, ada satu yang selalu membawa orang kembali pulang. Manuk lemang-lemang. Lebih dari sekedar masakan, ini adalah kisah tentang hubungan manusia dengan tanah, dengan keluarga, dan dengan identitasnya. Bi. Bi. Oh, mari ku bas anakku. Jadi kita ku pajak tadi, Bi, kan memasak lemang-lemang tadi kita. Suruh ku tiga kita sekali. Benar dage ya. Gelarku Gendariah Beru Sinulingga Bere Ginting. Umurku 77 tahun. Asal Tanjung Merawa, Tigan Reket. Erjabu aku ku Singa enda. Sepengingetndu Karo, gua nge enggo dekahna tehndu lit manuk lemang-lemang e? Selama bas nande nari gelarna enggo kupan bagelah nande pe ntah bas orang tuana nari kam enggo panna, jadi enggo mina ndekah kena 100 tahun ah me enggo lit e. Menurutndu Karo, anak si gundari e, tehna denga nge manuk lemang-lemang e? Ya, usur nge namin panna, tapi labo kuakap tehna lemang-lemang nge, pokokna enggo gulen. Kai kin manuk lemang-lemang e, Karo? Iya, asa bai katangku ndai, adi manuk lemang enda la kam labo lit adumna ia kin pelin-pelin. Adi manuk gule la kam, ya, macam adumna, lit gulor, lit ka kari kentang bage, tapi lemang-lemang enda ia kinca igule labo lit adumna. Manuk si gua kin si mejile man manuk lemang-lemang e, Karo? Iya, si manuk kuta-kuta tah manuk kampung, nakku. Si gelgel si ban ninindu pe gelgel banna. Adi manuk si gundari nina la kam lenga buena ndekah kal lit manuk si gundari enda. Jadi memang ena kin situhuna manuk lemang-lemang e, manuk kute. Sak nanamna kin pe adi manuk kute berbeda kin. Masyarakat Karo percaya bahwa makanan yang baik dimulai dari niat yang baik. Itulah sebabnya ayam kampung yang dipilih harus sehat, lincah, dan dirawat dengan cara tradisional. Iya, siapa ikin manuk e si mejile, Pak? Oh. Adi sebagai la banci. Adi sebagai la banci. Maksudku si mejile ini bage. Si ntabeh. Apa si ntabehna bage, Pak? Bruna. Oh, adi sabugan kurang. Adi si jantan ia? Jantan berak kang. Tapi tabehen si beru. Uai. Oh. Dapen beruna. Bias tuan. Bias. Bukan sekadar bahan, ayam ini menjadi simbol kehidupan, rezeki, dan penghormatan dalam setiap perayaan adat. 2,5, anak, bias. Lewat sini, sini keriman. Kan ada kurang, ya. Kurang ada, wai, wai. Senna 180, anakku. Sehat man sasangap ikan sari. Bujur belanja kena lebe nande ya. Uai nande, uai. Masakan Karo dikenal dengan keberanian rasanya. Rempahnya tajam, aromanya kuat, dan setiap bahan diperlakukan dengan hormat. Bi. Ina, jilena enda, enda indungna. Oh, adi, berarti la banci enda. Banci, cuma jilena enda pergersingna di untuk kulen. Oh. Enda indungna, ina anak-anak ina. Oh, bage. Oh. Kuakap e pe banci ban kunyitna. Lang, jilin kang indukna adi man gulen, jilin e pergusinna. Ence kai saja kin bahanna untuk nanggerken manuk lemang-lemang e, Karo? Ya, si buat be manuk ndai si potong. Enggo dung gelarna si agui mbuluna, ya si tek-teki. E maka si ban bahanna, enda empat bahanna ndai, jahe, kuning gersing, bawang merah, bawang putih, daun salam, bulung rimau mukur ka sitik, sere, kelawas, tualahna. Kunyit yang memberi warna keemasan, sereh yang menyeimbangkan rasa, dan bumbu khas lainnya yang telah diwariskan antar generasi. Ence santan e pe harus kang, kadi, santan si gundari si instan kin ia ntah harus memang tualah si asli? Tualah asli iparut. Setiap tahap memasak manuk lemang-lemang adalah sebuah ritme. Rempah ditumbuk bukan hanya dicacah, karena aroma terbaik lahir dari sentuhan tangan. Ketika api dinyalakan, saat itulah keluarga mulai berkumpul. Tama be minak makanna secukupna. E maka tumis me bumbuna ndai lebe. Ence enggo ia gelarna 5 menit dah, tama ka patikalana ndai ras sere ndai ras kelawas ndai. E maka gongseng-gongseng kari ia, enggo kari merim. E maka tamaken manuk ndai. E maka enggo kubas manuk ndai, enggo gelarna ia lewat setengah tasak. E maka masukken santan ndai. Ence untuk bumbu ndai, Karo, banci nge blender ntah memang harus sigiling ras lagana bage? Ya, banci nge blender, tapi berbeda nanamna ras igiling, e maka pangan nge enda min sigiling. Memang agak repot kita sitik bage, nah, tabuhen nge. Ence gua kin dekahna, Karo, nanggerken manuk lemang-lemang e ndai? Ya, lewat sitik 1 jam ah, nakku, enggo kertama santan ndai maka la pecah santan e, igaurlah, gaur-gaur ia. Berarti 1 jam lebe tanggerken manuk e ras bumbu ndai, e maka masukken santan? Lang. Enggo agakna setengah jam ah kurang sitik, e maka masukken santan ndai. Oh. Iya, enca nandangi angkat e kari tama tomat ndai ras pere ras sopna ndai. Gelah merim ia, Karo. Ya, ue lah. Ula kam lupa nama sirana, ciakapi pasna ras guang, ula kari ntah masinsa ntah kurangsa. Perlu kang enda nanamindu lebe. Dan aroma manuk lemang-lemang perlahan memenuhi rumah. Aroma yang mampu menyatukan siapa saja. Perempuan-perempuan Karo telah memasak hidangan ini sejak ratusan tahun. Dari dapur kayu hingga tungku modern, mereka memasak bukan hanya dengan keahlian, tapi dengan hati. Karena bagi mereka, makanan adalah cara mengungkap cinta. Teringetna, Karo, Bas acara adat si gua kin biasana ihidangken manuk lemang-lemang e? Ya, di rumah kenda lah ningen, di kalak e la kutah nakku, di rumah kenda enggo reh kempu anak kerina, iban me lemang-lemang enda ndai, pangan enda ndai nakku. Ketika manuk lemang-lemang siap disajikan, warnanya keemasan, kuahnya harum, rasanya kaya, setiap elemen bumbu melebur menjadi satu kesatuan, seperti halnya keluarga Karo yang berkumpul di sekitarnya. Inilah alasan hidangan ini disebut lemang-lemang. Paduan rasa yang saling mengisi, tidak menonjol, tidak mengalahkan. Ada kehangatan di dalamnya, ada rumah di dalamnya. Nce kai kin siakapndu si enggo berubah, Karo? Nai nari manuk lemang-lemang e ngasa gundari. Kai akapndu si berubah? Iya, adi nai la kam tualah e, tualah i kuko nge. Adi gundari la kam enggo ka lit bas plastik ah ndai. Iya, aku di pengakapku, perasaanku berbeda kal kuidah nanamna bage. Lanai akapndu bagi lemang-lemang si asli bage lah. Oh, si kita ngkukursa tualah ndai. Ndoh tabahan berarti tualah si asli. Ue. Adi gundari la kam ban enggo melala nge enggo bumbu jadi tukuri kalak, lang situhuna ndauh kal tabuhen si giling. Adina si giling enda la kam berbeda kin nanamna ras si tukur kita enggo bumbu si kadi ha. Ya, tapi deba ntah tabuhen kakakna bage la kutah, tapi di aku lah lebe bage nge kuakap bage. Tabuhen erban sendiri bumbuna. Oh, kita nggilinca sendiri. Bage enggo zaman modern, Karo, kai nge pesan-pesanndu untuk anak-anak muda zaman gundari untuk mempertahanken menu-menu tradisi Karo enda? Ya. Bage ndai kukataken man kena, tapi zaman enda zaman modern, ya. Mpui kangker la masuk akal ia, lang la kam usihlah bagi katangku ndai bagi tradisi si nai lah min enda, usih min bagi nandai bas ranting kami si gule, tapi la kam gundari enggo me cakap ndekahsa ranting ah ka pe gule ndai. Jadi, ya, adi ningku bage ndai me enda, lagi ula kal masapken kena tradisi adatta si nai bage lah. Berarti tetap terusken saja resep-resep si nai me bage, Karo? Ue, dan gundari bagi katangku ndai, idah ndung kap ninta tah enggo ka kin kesehatenna mejile lang, idah ndung kap tue-tue si nai la kam labo bagi si gundari kal panganna, pangan kami tabehna. Bage, tapi Karo. Kesehatenna di kuidah si gundari, jagon kuakap si nai asa si gundari. Di tengah zaman yang serba cepat, tradisi kuliner seperti manuk lemang-lemang mengingatkan kita untuk melambat, menikmati proses, menghargai bahan, dan merayakan kebersamaan. Selama aroma ini masih mengepul, selama cerita ini masih diceritakan, identitas Karo akan terus hidup. Inilah manuk lemang-lemang, aroma yang menyatukan, rasa yang mengikat, dan warisan yang tak lekang oleh waktu.